poeticità è in ogni riga di scena. Le emozioni, quelle vere, sono sempre lì e quando si manifestano saranno sorprendenti. Quartiere del Carmine di Napoli. Benvenuti a Casa Spruoccolo. Ma tu vedi? Che non regista c'è visto pure la musica, c'è visto! Madonna, com'è bella la patata! Si sente tutta la pianura patata, si sente. Io lo hai fatto in anni. Guarda la scia! Spirito! Mi ricordo che mi aveva ricordato una cosa! Ma non mi ricordo che mi aveva ricordato! Come si dice? A carcere e malattia si vedono l'amici. Sì, ma per camminare con la fronte a così. Santa pure una bella panza a Come mi permettete di trattare così a questa brava gente, a questi onesti lavoratori che non servono un padrone avido come mio padre? E se qualcuno non tenesse che mangiare, modestamente si può pure accomodare, perché non c'è da ben vedere, ma sfama tutto quartiere! I San Passagieri! San Passagieri! Ah! Ma sono saziato! Te lo giuro su chissà che cambierei. Con il tuo perdono io ce la farei. Non sono cancellarti nel mio occhio, ci sei tu. La femmina, qui fatti dalla sul croce, tutto quanto è vero pure tu, no? La vita non è mai tutta una croce, eppure tu non stai avendo una prova. Oh donna, sta una scrupolella! Dite mi face chiglià. Che fa? Face chiglià chi da può. Tu non vedi che stai casa a fianco a Che fa questo viaggio a mamma? Ma che anda a fare questo qui? Sta mangiando tutta la pensione! La capa non è buona, la capa non è buona! Che cagno! Che me ne fa? Le faccio insalata? Eh sì, le faccio tondurate e fritte! Pure io mi voglio far chiamare cavaliere Ciccillo Spruoccolo. E allora io sono una cavallara dello spruoccolo! Non faccio più grosso che niente una cosa. No, chi ne so? Cesare mi ha scusato. Io pensavo che la nave si fermava alla stazione. Voi lo sapete che quando è qui presente Gennarino Pesce viene a riscuotere per il cavaliere Botta. Lo sapete chi si presenta al vostro spettacolo? Oh, le schiate la botta! È arrivato Cesarino, con te! È arrivato Cesarino! Lo stemma lo fa tutto. Ah, sotto una croce fatta la mattina. Tre mazze rose, una lista di lutto, cannelle, cannella e sei. La parola milione a casa mia è magica. Apriti sesamo e sarà per le porte per la paradiso e botte nell'inferno e pure il recchie papà. Però mica credo, eh. Non è solo per denaro, no. Io ti sempre voluto bene a chi non fa una mia. Ci sta pure un'affezione, l'ha capito? Mamma, mamma il letto non mi piace! Mangiamo sarà! Addirittura! Sempre bene, cazzo voluto! Sempre bene! Chi te fa? Sempre Iate, cavalieri, non perdiamo tempo. Ma aspettiamo ancora per mangiare. Passione, passione eterna mia, che vostra gelosia, pure in suona ma schiare. Come avete dormito con Fitas? Una mappina, mia cara amica. Apri il letto, senza far male, avvolgela tu, come te. Che si da male, non siete nessuno! Vene che non so morto, voi quello vicino a qui. O salutie! Ci rinunzio. Basta, non mi lasciate a casa e veniate. Quanto volete, dite e parlate. Sì, di occhio di viso! Tu c'è, c'è una caga Tu come fai? Il mare stinto! Ma non faccio mi state nel brutto lo stesso! Noi in questa casa ci laviamo pezzullo per pezzullo! Perché la colpa è vostra che vi siete presentato in questa casa con un pseudonimo! È vero Francesco? Certamente Constita! Grazie, grazie, non voglio niente, mi è passato. Si sente bene questa povera sconosciuta! Ma come sto partiamo? Ma come si prende? Vede sti male come fanno schifo. Effettivamente fanno un po' schifo. Che mi hai portato? Che mi hai portato? Ci ha portato un cuore in un frate che soffre per Perché nella tasca di quel pazzo! Ho trovato... Come faccio portato a lui? Già mi fatto. Frate mio, perché solo nella sventura, quando si veramente non muore fame, può capire chi ti va bene e chi no. Frate, ecco così, come si Quanto è buono tu! Non basta! Non basta mai! Magnifica gente, chi tanto e chi niente.